Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Iín Gudusára hálot ze. Toi Gudusárar mazé dinor mazé bicí ottacár goijjé, 7 tarikót, januarir 7 tarik, 2017-ot, toi 8 tarikór raitor mazé manúic mogoribottór lóti bekkún nili giyói. Toi ehón de asé manúic raitiya nili giyói de híin ekkán amar dol óiye, ar hodún boóut mikká asé, ende e zagar mazé hodún bec gorí dola goijjé. Toi itará de asé aijjó farar nógolé. Toi ehón 8 ódonte baijjé, aijjó besárat honókkanot tóki tói nofaré, ehón e zagar mazé aiccé. Toi aró oinno zagar mazé endilla bicí asé. Toi onorá bidiyó gorí yián dahá zadde. Toi óine noó, yián ekká onorá soó. Aró oinno oinno zagar mazé bicí asé ze iín. Toi e zagar mazé aññí e zagat aiccí de aijjó. Te aró héndilla boóut dhikká zaga ókkol asé ze, manúic tíai táikke ze. Tuáñra soó, gongu soó, bazi kán añárar abasta gongu, gongu soó, hoó. Tuáñre ki hoiyóm? Tui kó matá diyóre? Aiyó na. Tuáñre ki kiyólla añçó? Eçé bicí asé ze manúic, iín fottí zagar mazé endilla ze ekkánot noó ze bana, toi aññí de asé ekkánot aái faijjí de aijjó. Te endilla boóut zagat endilla dol ódde aijjó, iín raitiya lóti nili de aijjó, honó kessú no fare ze aijjó, honó mikká kessú hái de no fare ze aijjó, farar bútore góli no fare ze. Toi onorá soó na ze. Ei, rak. Toi onoráre zulúm goijjé dé manúic ín kessú lot faiyé, kessú lot no faiyé, yián zanai di faillám, aró mumikká di farim buli acá gorír. Toi ehón añára ziyán niki dola ói aiccílam, yiánor mazé felagaththa saiyóre giyói, felagaththa uijjíl. Onorá soó ze añára eçé mobáil loi bicí betala ze mosibot ekkán óile Allar ottú bekkún fúañti de ze, Allar hókum ze yiáno. Te mobáilor cañs nái ze ehón. Toi onorá soó na ze, yián de asé Gudusárar Doimfarar ziyán niki Fosímor thola hoó ze yián ze. Toi yián de asé mazé maijja ekká de asé de yián ze, yián de asé fukor thola.